Hai, kembali lagi bertemu dengan saya Avatar Muklas El Kajari. Oke, kita rokok dulu, tenang dulu, relax. Ingat kata Arnold Schwarzenegger dalam film Terminator, relax. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pada kesempatan hari ini akan belajar tentang kitab Maulidul Barzanji. Karena kita bertepatan dengan bulan Maulid, bulan kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif ini amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah Ta'ala Ar-Rahmani kang maha welas ing dalem donya ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi kang maha welas ing dalem akhirat blaka. Bismillahirrahmanirrahim. Abtatiul imla bismillatil aliyah mustadiran faidal barakati alama ana lahu wa aula wa utani bihamdihi mawariduhu sa'iwatun haniyah mumtatiyan syukril jamini matoyah wa usalli wa usallimu ala nuril mausul bitaqaddumi wal awaliyah al-mundakili fil ghuraril karimati wal jibah wa astamnihullah ta'ala ridwana yakhusul itratat tahiratan nabawiyah ila akhirih. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun al-imla ing nibaaken kalam ngawiti ingsun bismi kanthi nyebut asmane adzati zat al-aliyati kang maha luhur. Iku sapa? Gusti Allah Ta'ala sing sifate wajibe wujud lan sapiturut liyane. Aliyah maha luhur Gusti Allah. Allah Ta'ala maha luhur Gusti Allah. Mustadiran hale amrih akehe ing faidal barokati lumebere pira-pira barokah alama krana barang ana lahu kang wis paring sapa ing ma wa Allah lan paring nikmat sapa Allah ing ma wa usani lan kaping pindhone bihamdin lan kaping pindhone sapa ingsun bihamdin kelawan muji mawaridu tawi gon metune sa'iwatun haniyah hamdun iku gumelender tur enak haniyah itu enak. Nomor 1 anggonku nibaaken kalam ing dalam kisah Maulidin Nabi kawiti kelawan nyebut asmane zat kang maha luhur. Bismillahirrahmanirrahim niku sumber pokoke Al-Qur'an. Kabeh kitab
sing wis diturunno mushaf kitab-kitab niku kumpul ana ing gone Al-Qur'an. Al-Qur'an diringkes malih kumpul malih wonten ing surah Al-Fatihah. Al-Fatihah dikumpulake diringkes malih wonten kalimat ayat pertama yaiku Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dikumpulake malih diringkes malih wonten huruf bae kalimah ayat Bismillahirrahmanirrahim. Wonten bae malih diringkes malih wonten titike huruf ba niku. Wow. Niku ilmu hikmahe teng mriku titike huruf ba. Amarga napa kabeh niku dikawiti nulis gambar niku napa mawon niku mesti awale kok titik. Satu titik kemudian dirangkai. Misalnya alif dari satu titik kemudian menjadi huruf alif. Ba juga dari satu titik menjadi huruf ba. Huruf abjad juga demikian dari satu titik menjadi huruf abjad A, B, C dan seterusnya. Ini bukan iklan baterai ABC ya. Atau sirup ABC. Kelawan tak lahiraken maca bismillahirrahmanirrahim tujuane karena murih akeh lumebere pira-pira barokah ing kalimah ing ayat bismillahirrahmanirrahim. Berpira-pira barokah atas kanikmatane Allah kang wis diparing ngake. Kabeh nganggo bismillahirrahmanirrahim. Mula nek ngajeng ngawiti napa mawon niku diawiti kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang Maha Welas Asih ing dalam donya akhirat lan ing akhirat bloko. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor lorone tak wiwiti kelawan muji ing Gusti Allah sarana puji kang bagus. Metune pujiku sarana kepenak lan gampang. Mujiku kepenak lan gampang. Qatim alal qatim, qatim alal kudus, kudus alal qatim, kudus alal kudus. Itu puji ada 4. Kalau dalam kitab Tidanud Durori itu ada 4 puji. Qatim lan qatim, Allah maring berarti lan sapitra liyane kudus ala kudus kayak memuji antar manusia. Oh, kok saged naik sepeda nggih alhamdulillah. Misalnya diparing wong matur nuwun niku juga muji bersyukur ing Gusti Allah, matur nuwun ing menungso lan muji ing Gusti Allah. Nomor 3 aku tansah maca sholawat lan salam atas wong kang anduweni nur kang disifati kelawan disiki lan ngawiti. Kang nur mau ngolah ngaleh ing dalam pira-pira arahe kang mulya lan bathuk kang mencorong. Jadi setiap apa-apa itu bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah dan membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa membaca sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad? Karena yang mempunyai nur kang disifati kelawan disiilan ngawiti itu nurnya Nabi Muhammad.
Itu yang ngawiti lan dhisiki. Jadi sing paling tuwa nek donya iki iku nure Nabi Muhammad. Jadi diciptakno Allah lho ya. Itu sing paling tua iku nure Nabi Muhammad. Iblis yang terkenal malaikat paling tua ae lho, sing dhewe terkenal malaikat paling apik, sing makhluk tertua iku jek kalah tua karo nure Nabi Muhammad. Iku nure Nabi Muhammad. Sing ngawiti lan disi ilan ngawiti padha wae. Nah, kalau berbicara tentang nurnya Nabi Muhammad, saya teringat tentang pelajaran fisika. Pernah belajar fisika sebelumnya? Kalau belum pernah, maka pelajari dulu pelajaran fisika. Seperti yang saya katakan sebelumnya, cabangnya dulu baru sumber pokoknya. Pelajari fisika. Apa itu yang saya teringat tentang fisika? Yaitu tentang hukum kekekalan energi. Apa itu hukum kekekalan energi? Ada yang tahu? Ya, siapa yang tahu? Hukum kekekalan energi itu energi berbunyi ya, hukum kekekalan energi itu berbunyi energi tidak bisa diciptakan dan dimusnahkan. Akan tetapi energi bisa diubah ke dalam bentuk yang lain. Energi yang lain itu hukum kekekalan energi. Bunyinya kurang lebihnya seperti itu. Nah, maksudnya apa? Kok saya berkata fisika? Kok di sini ngaji kita Maulid Nur Muhammad kok ada kaitannya dengan fisika? Nah, kita kupas terlebih dulu sebelum masuk materi selanjutnya, oke? Tapi disedot dulu rokoknya, bos, oke? Saya katakan berkaitan dengan fisika, kenapa? Mungkin orang yang menemukan hukum kekekalan energi dalam ilmu fisika ini mungkin bukan orang Islam. Tapi dia mungkin mengarahnya karena dia senang dengan ilmu fisika, dia mungkin mengarahnya akan ke dalam kalimat syahadat. Tanpa dia sadari mungkin. Atau mungkin zaman hidupnya sudah bahkan malah sudah merasakan indahnya agama Islam dengan ilmu yang dia tekuni tadi. Nah, berkaitan dengan Nur Muhammad dan energi, kalau Allah, nurnya Allah itu tidak bisa diciptakan oleh siapapun, dimanapun, kapanpun, oleh siapapun, tidak akan pernah diciptakan dan dimusnahkan oleh siapapun. Itu nurnya Allah. Makanya tadi saya katakan bunyi hukum kekekalan energi tidak bisa diciptakan dan dimusnahkan. Itu nurnya Allah satu. Kemudian yang kedua, nurnya Nabi Muhammad, yaitu apa? Energi bisa diciptakan, energi bisa diubah dari bentuk satu ke bentuk energi yang lain. Nah, nurnya Nabi Muhammad ini apa? Lawan disilan ngoti kang nur mau ngolah ngaleh ing dalam pira-pira arahe kang mulya lan bathuk kang mencorong. Ini saya tafsiri sendiri ini. Tafsir saya sendiri tentang Nur Muhammad tadi berkaitan dengan hukum kekekalan energi. Yaitu apa? Energi bisa diubah dari satu bentuk ke bentuk yang lain. Nah, misalnya saya contohkan dulu energi ya. Energi listrik bisa diubah menjadi energi lampu atau cahaya. Energi listrik bisa diubah menjadi energi gerak kipas angin. Nah, nurnya Nabi Muhammad ini adalah nur yang paling pertama yang diciptakan oleh Allah sebelum alam semesta ini
diciptakan. Bahkan surga neraka belum diciptakan, tapi nurnya Nabi Muhammad sudah diciptakan. Dunia ini belum diciptakan, nurnya Nabi Muhammad sudah diciptakan. Nah, nurnya Nabi Muhammad ini dapat diubah ke bentuk yang lain, nur-nur yang lain. Maksudnya bagaimana? Maksudnya dari nur Muhammad ini kemudian tercipta makhluk-makhluk yang lain. Misalnya iblis, malaikat Jibril, Mikail, Israfil dan yang lainnya, Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Soleh, Hud dan yang lain-lain, dan makhluk-makhluk yang lain. Bahkan alam semesta ini diciptakan dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh yang saya maksud dengan berkaitan dengan ilmu fisika, Nur Muhammad, Nurullah dan Nur Muhammad. Itu yang saya maksud di sini. Kitab Barzanji ini, Maulidul Barzanji ini berkaitan dengan ilmu fisika. Itu ada kaitannya. Makanya tadi di video yang sebelumnya saya katakan pelajari dulu cabangnya baru ke Al-Qur'annya. Pokoknya, sumber pokoknya apa? Yaitu sumber ilmu pokoknya apa? Yaitu Al-Qur'an, kitab sucinya umat Islam. Seperti itu yang saya maksud. Pasti Anda akan mudah memahami Al-Quran. Bukan untuk menghancurkan Al-Quran, bukan untuk mengolah-ngolah atau merubah-rubah kalimat ayat-ayat yang ada di Al-Quran, tapi untuk memahami dan untuk mendekatkan diri pada penciptanya, yaitu Allah Azza wa Jalla Jallalah. Seperti itu, kurang lebihnya seperti itu ya. Mumtatian hale wong kang apa iki? Nunggang minasyukri sanging syukur al jamili kang bagus matoyahu ing pira-pira untane puji. Apa iki? Kok untane puji? Untane puji. Memuji tadi, memuji Kanjeng Nabi Muhammad, memuji Allah, memuji Kanjeng Nabi Muhammad dengan bersolawat. Wa usolli lan nyuwunaken wa rahmat tadim sapa ingsun, wa usallimu lan nyuwunaken robo sapa ingsun alan nuri ing atase nur al mausufi kang disifati bitaqotimi kelawan dhisik al awaliyati lan bangsa kawitan. Al muntakili lan ngolah ngalih apa nur fil wuraril karimati ing dalem pira-pira rai kang mulya wal jibahi lan bathuk wastamni holan nyuwun peparing sapa ingsun Allah taala ing Gusti Allah taala kang maha luhur sinten Allah ridwanan hare karidon yahusu kang tertentu apa ridwan itrota ing ahli apa iki walem ahli dalem Kanjeng Nabi Muhammad itu kagungan dalem. Sabda kagungan dalem itu yaitu hadis. Tidak hanya sabda kagungan dalem itu tidak hanya punya Sri Sultan, tapi itu aslinya punyanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ini sepenafsiran saya yang tidak tahu apa-apa. Sultan itu kan bergelar Sayyidin Panatagomo. Itu masih Sayyidina. Masih keturunannya Kanjeng Nabi, entah dari terah nasab ataupun terah ngilmu gurunya. Itu masih. Karena bergelar Sayyidin, Sayyid itu dari Hasan, kalau Syarif atau Syarifah itu dari Husain, cucunya Kanjeng Nabi Muhammad. Seperti itu. Itrota ing ahli dalem Kanjeng Nabi at-tahirata kang suci
an-nabawiyata kang bangsa nabi. Sementara apa yaiku nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama fi haditsin Jabir annahu su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an awali ma khalaqahu ta'ala qala inna wa khalaqa qabla al-asya'i nura nabiyyika faja'ala dzalika nura yaduru bil qudrati haitsu syaa Allah wa lam yakun fi dzalikal waqti lahun wala qalamun wala jannatun wala narun wala malakun wala insun wala jinnun wala ardun wala samaun wala samsun wala kumarun wa ala hadza fanuru jauharun la arasun. Walhasil Nur Muhammad iku dititahake luweh dhisik. Nur Nabi Muhammad yang tadi saya katakan hukum kekekalan energi itu diciptakan luweh dahulu luweh dhisik. Sadurunge Gusti Allah ndadekake apa wae ning alam semesta ini, alam dunia akhirat iki sadurunge yo kabeh Gusti Allah wis ndadekno nure Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Kaya hadise sahabat Jabir radhiyallahu anhu, mugi-mugi ngridani sinten Allah anu saking sahabat Jabir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuwuni pirsa sangka kawitane barang kang didadekake dening Gusti Allah. Rasulullah ngendika sak temene Allah sadurunge ndadekake apa wae iku ndadekake nure Nabi nira. Nur mau sarana sifat kuasane Gusti Allah banjur mubeng-mubeng marang endi panggonan kang dikersakake dening Gusti Allah ana ing dalem iku wektu durung ana lauhun, durung ana kolam, durung ana swarga lan neraka, durung ana malaikat, durung ana menungsa, jin, bumi, langit, srengenge, bulan. Dadi hadis kasebut iku Nur Muhammad iku rupa jauhar. Nah, rupane berbentuk jauhar. Ora rupa sifat kang anyar teko, bukan rupa sing anyar teko, sifat kang anyar teko mboten nggih. Niku wau wallahu a'lam. Ten kama qala ba'dhum minal bahrit tawil. Nurnya Nabi Muhammad. Nurnya Nabi Muhammad itu sebelum semua diciptakan itu udah ada nurnya Nabi Muhammad. Seperti itu. Makanya saya katakan berkaitan dengan ilmu fisika. Jadi jangan membeda-bedakan antara ilmu agama dengan ilmu umum. Jangan dibeda-bedakan, itu hanya produk dari zaman kolonial Belanda yang ingin membeda-bedakan antara ilmu agama, ilmu umum, dan ilmu-ilmu yang lain. Padahal sejatinya itu sama-sama ilmu dari Al-Quran, sumbernya semuanya itu dari Al-Quran, semuanya dari Al-Quran. Makanya yang tadi saya kaitkan hukum kekekalan energi dengan Nur Muhammad dan Nurullah. Seperti itu kurang lebihnya yang saya pahami, saya tafsiri seperti itu berkaitan dengan hukum kekekalan energi dan Nur Muhammad yang berbentuk jauhar. Waya umulan apa iki meratani umum nggih meratani ngomumi apa ridwan as-sahabata ing para sahabat
wal atba'alan wong kang padha anut waman lan wong walahu kang demen sapa man ing nur mausuf nure Nabi Muhammad wau wa astajdihi lan amrih ingsun ing Allah hidayatan ing mituduhake maring lisuluki apa iki ngumbah dalan asubuli syariat alwid wal wadihati kang petela kang banget aljaliyati pertelane wahidhanan amrih ingsun ing perkara ing pangreksa bukan perkara minal ghawayati saking kesasar fi khitati ing dalam pira-pira panggonane al khata'i wa khotolan pot lan pira-pira tidak apa iki lan pira-pira tadae delamaane kang luput wang surulan ambeber sapa ingsun min kisati saking ceritane maulidi babaran an-nabawi kang bangsa kenabian burudan ing kaya pira-pira hisanan kemul kang bagus burudan hisanen kaya pira-pira kemul kang bagus abqariyatin kang adi nadiman hale wong kang ngerunce minan nasabi saking nasab asyarifi kang mulya iktan ing kaya kalung tuhalla kang dipaes-paesi almasami'u pira-pira wong kang krungu pikhulahu kelawan pira-pira pepaese kalung wa astainu lan nyuwun pitulung sapa ingsun bihaulillahi kelawan rekodayane Gusti Allah. Rekodayane manusia iku kalah kalau rekodayane Gusti Allah walaupun rekayasanya secara masif baik itu tingkatnya levelnya nasional bahkan internasional sekalipun itu kalah dengan rekodayane Gusti Allahu astainu bihaulillahi ta'ala wa kuwatihi kekuatane Gusti Allah kang sempurna alqawiyata kekuatane fa innahu mongko sedune kelakuan la haula ora ana rekodaya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billah kejaba kelawan Gusti Allah atirillahumma qabrul karim bi arfin syadi min sholati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabi mugi-mugi mangyaaken tuan ya Allah ing kubure jeneng Nabi kang mulya bi arfin kelawan gondo kang apa iki gondo kang banget wangine saking rahmat lan reroba nomor 4 aku tansah nyuwun peparing Gusti Allah kang rupa karidoan nyuwun ing Gusti Allah keridoan. Kalau dalam rumusan Al-Qur'an itu kan radiyatam mardiyah. Kamu ridho dulu baru Allah ridho. Jangan menuntut ridhonya Allah dulu tapi kamu yang ridho dulu baru Allah akan meridhoi. Kalau dalam belajar itu kan sebelum belajar itu ada kalimat radi atau doa raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyau wa rasulah raditu ridho sapa ingsun kula ridho ya Allah
raditu billahi kelawan Gusti Allah iku robba pangeran kula. Tuhan Gusti Allah iku Tuhan kula, Tuhan. Wabil islami dinalan Islam iku agama kang pasti, kang apik, agama kula kang bener. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasul. Lan Nabi Muhammad iku dadi nabi lan utusane utawa rasule Gusti Allah. Kang tak jawakake marang ahli daleme Kanjeng Nabi kang disucikake saking syirik lan kekotoran, disucikake saking syirik lan kekotoran. Memang dosa yang paling besar itu adalah dosa syirik, menyekutukan Allah, karena Allah itu sangat cemburu sekali kalau dipertuhankan dengan yang lain. Misalkan dipertuhankan duit, uang, fulus, piti. Nah, itu Allah sangat cemburu. Apalagi dunia ini, apalagi di mentuhankan mobil, apalagi mentuhankan HP, apalagi mentuhankan tanah. Nah, apalagi mentuhankan, apalagi kira-kira banyak ya. Dunia inilah pokoknya. Itu Allah sangat cemburu, makanya dosa yang paling besar itu adalah pertama adalah dosa syirik. Syirik itu enggak harus ini apa namanya? Pergi ke mana ya? Contohnya itu pergi ke misalnya ke apa? Contohnya kira-kira apa? Misalnya kira-kira ke kuburan. Nah, ke kuburan bawa bunga, bawa minyak, bawa apa? Yang biasanya dipakai itu minyak apa itu kira-kira? Saya lupa. Misalnya minyak apa ya? Misik, bukan misik. Apa namanya? Minyak. Dupa, pokoknya sebangsa dupa itulah. Itu jangan dikira itu musyrik, syirik. Mereka sedang berdoa pada Allah, meminta pada Allah agar mendoakan orang, misalnya yang meninggal orang tuanya, mbahnya, atau saudaranya, atau tetangganya, atau siapapun lah yang masih beragama Islam, yang masih iman pada Allah. Itu didoakan, bukan syiriknya, bukan seperti itu bukan syirik, tapi berdoa. Karena jelas hadisnya, dulu memang Kanjeng Nabi itu melarang berziarah karena melihat umat Islam itu masih lemah imannya. Tapi sekarang setelah kejadian peristiwa tersebut, kemudian Nabi menyuruh umat Islam untuk berziarah kubur karena merasa sudah imannya sangat kuat, makanya disuruh untuk berziarah kubur. Ziarah itu artinya berkunjung, zaro ya ziru, berkunjung. Bener lah, zaro ya ziru, mau salah gue dikoreksi ya. Awes sorop wis patek lali ya soalnya. Hanya berkunjung, mendoakan orang yang sudah meninggal. Kenapa? 3 amalan yang tidak akan terputus: ilmu yang bermanfaat, al ilmu yuntafa'u bih. Terus apa lagi? Doa anak soleh, amal jariah yang terus mengalir. Itu 3 amalan yang tidak akan putus walaupun sudah meninggal dunia. Salah satunya tadi anak soleh yang mendoakan orang tuanya, salah satunya itu. Bukan syirik itu namanya. Oke, paham ya? Jadi kalau ada orang berkata syirik, ya kowe lapong saya ATM.
nuhano ATM nggo nek ndi nggo ATM lha kowe lha apa ngesai HP nggo nek ndi nggo HP kowe ndak menuhano HP nek ndi nggo HP mbok teleponan mbok WA-an mbok main game mbok Instagram YouTubean sampai tetiane kan jenenge menuhankan HP gak bener sirik ngono nek dianggap sirik lunga ziarah nek kuburan nek leluhure desane niku seperti itu oke kandi mang di mang kui mang di cek ya bos oke bos seger bos oh sepentek bos Ciro lupat mau nembe tu wolu wis tek papat mang sebelene kene mang tapi lagi tek loro mang cepet ta kesal jeng nabi tak ora itu piye ora totok romane ora elek apa piye jeng nabi sing akhire udut dadi ora itu ada bunyi tokek jeng nabi teko jeng nabi teko di mang sirik ya tadi tentang sirik sampai sirik ya lan muga-muga karidon mau lumepet marang para sahabat lan para penganute lan wong kang mulyaake amin Allahumma amin wong sing padha mulyaake Nabi eling lahir Nabi padha selawatan padha perjanjenan eling akeh-akeh maca-maca selawat iku eling jeneng Nabi, muji jeneng Nabi dengan cara apa? Bersolawat memuji jeneng Nabi itu dengan cara bersolawat mendoakan jeneng Nabi. Makanya Nabi itu juga mendoakan kita. Nabi itu aslinya masih melihat kita walaupun umur beliau 63 tahun secara hidup di dunia. Sampai 63 tahun yang dilahirkan di Mekah, ya toh, Mekah toh kalau nggak salah, dan wafat di Madinatul Munawwarah, Makkahul Mukarramah dan dimakamkan di Madinatul Munawwarah. Terus selama hidup di Mekah Madinah, kurang lebih di Jazirah Arab, terus selama 63 tahun. Tapi sampai sekarang aslinya Kanjeng Nabi itu masih hidup, masih melihat umatnya, masih memintakan ampun umatnya pada Gusti Allah. Itu aslinya Kanjeng Nabi seperti itu. Jangan dikira wafat. Tapi jenazah aslinya masih hidup. Itu tugasnya hanya 63 tahun di dunia. Makanya kadang ada yang bisa melihat Kanjeng Nabi secara kasat mata seperti ini, secara lahir, secara bangun, secara sadar seperti ini. Bahkan ada yang bisa melihatnya dari dalam ketika tidur atau dalam mimpi seperti itu. Banyak cara untuk bertemu Kanjeng Nabi. Mungkin yang umroh punya duit, umroh haji langsung ke sana ketemu Kanjeng Nabi, ketemu tempat di makam Kanjeng Nabi, tempat tidurnya, pesareannya gitu ya, sarenya Kanjeng Nabi di Madinah. Makanya kalau orang Jawa bilang pesarean tempat tidurnya Kanjeng Nabi di Madinah sare, ngoten nggih. Saya kira udah paham lah kalian kalau sare tadi. Nomor 5 bener ya. Nomor 5 aku tansah nyuwun peparing Gusti Allah kang rupa pituduh, maka saya berdoa untuk mendapat petunjuk hidayah pada Allah. Nikmat yang paling indah itu adalah nikmat yang paling enak, lezat, indah. Itu adalah nikmat apa? Nikmat iman, Islam, ihsan, alhamdulillah masih diberikan nikmat iman.
maka syukuri itu nikmat iman itu disyukuri. Nikmat Islam, ihsan itu apa? Kalau kalian merasa melihat Allah, maka lakukanlah kebaikan kalau kalian merasa melihat Allah. Kalau nggak bisa, maka seakan-akan dilihat oleh Allah, maka lakukanlah kebaikan, jangan lakukan maksiat. Kalau di antara dua itu ihsan. Bisa melihat Allah atau seakan-akan, kalau nggak bisa melihat Allah, seakan-akan dilihat oleh Allah. Bahkan Allah memang bukan seakan-akan dilihat oleh Allah, tapi memang dilihat oleh Allah. Allahu syahidi, Allahu nadiri, Allahu ma'i. Allah selalu menyaksikan. Itu ihsan. Kalau di sini bukan ihsan sel kono iku kulone ugi. Ihsan sel kulon dalan saling potong Madura, bukan itu. Malah iklan iki, promosi. Ndi man. Muga-muga diturunake marang ngombahe dalane hukum-hukum kang bangsa syariat kang rupa amal kang dadi sebabe tumeka suwarga. Lan nyuwun pangreksa anggone napaki jangkahan direksa saking kesasar. Donga ben ora kesasar. Makanya Al-Qur'an Al-Fatihah itu akhirnya adalah waladhdallin, dan bukan orang-orang yang disasarkan, orang-orang yang sesat. Ihdinas shiratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus, yaitu apa? Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Bukan orang yang dolal, kesasar, dolal. Bukan Doli Surabaya ya, saya gak ada ya Doli Surabaya. Dengan Risma Kuncoro. Risma Kuncoro. Malah iklan wong ngajar. Nomor 6 anggone apa iki? Anggone apa iki? Beber nglahiraken kisah Maulid Nabi iku kaya kemul mari kang digaris-garis kanthi bagus tur adi. Kanthi ngumulake nasab kang mulya lir kadya kalung kang dironce kelawan jauhar. Tumrap wong kang padha ngrungokake padha dipaes-paesi kelawan tinuture nasab kang diserupake kaya proncenane kalung. Ngoten kula 6. Nomor 7 anggonku nenuwe berwulan-wulan oleh nglairake kisah Maulidin Nabi iki ku sarana nyuwun pitulung kelawan dayane lan kekuatane Gusti Allah kang sempurna. Sarana tak lahirake ucapan la haula wala quwata illa billah, nyuwun kekuatan saking Gusti Allah nulis kitab niki. La haula wala quwata wala sultana wala malika illa billahil aliyil azim. Atirillahumma qabrul karim bi arfin syadi min sholati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabi. Ngoten nggih. Oke, Bos. Oke, ngoten nggih. Paham? Sampai sini paham nggih? Oke, terima kasih. Demikian dari Avatar Muklas El Kajari. Jangan lupa like, share, subscribe dan tekan tombol loncengnya. Oke? Terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.